Qullanamız kerekli vaqıtte. Türkler neçün Vaşingtonnı W-nen başlay yazma ve Vaşington Ş-ni böyle yazmaylar? Ş-ni böyle yazmaylar Vaşington yazğanda. Bu yerde de W yazalar yani. Neçün? Çünki latin sistemasında bular bar, olar onı yaza, nasıl amerikanlar özü istey, aynı şekilde bular yaza. Aynı şekilde. Em onçün olar kâr eteler. Yani başta bir sözni bozmaylar, kâr eteler. Şimdi baqıñız, ne ola problema ruslarda, rusça. Bar öyle bir hastalıq. Bolezn nazıvayetsa Altshaymera. Nu, zabıvayet kto-to, da, şto-to? Kto vraç, on znayet. Bolezn Altshaymera. İzvestiya gazetasını alıñ, İzvestiya, ta o zamanda çıqqanda, sovet zamanında. Anda böyle, men topladım olarnı. Alts, Haymera, Alts, Haymera, Alts, Geymera, Alts, Alts, Geymera. Четыре варианта написания в современном русском языке этой болезни. И никто никому не может доказать, какой из этих вариантов правильный. Не может, потому что язык, когда живой, он же живой, он должен, естественно, отобрать какой-то вариант. Это, это будет в будущем. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, bu problemalar bizge daa çoq olacaq. Eger de biz unifitsirannıy bir alfavit almasaq, meselâ, türklerde bu ses bar, bizde yoq, yahut bizde bar, olarda yoq, qırğızlarda bar, bizde yoq, amma biz bir bir sistemalı alfavit yapsaq, sağa da kelişe, oğa da kelişe, mağa da, er kimge kelişe. Ve soñra biz başlaymız bir-birimizni tekstlerni raat-raat oqumaq. Oqumaq. Mahsus adaptatsiya kerekmi? Bir. Ve Alla qısmet etse, kim ayttı orta türk tili? Men. Da, Abdulla. O da, o da nasıl? O da şartlı olaraq aytalar onı. Eto ne vıdumannıy kakoy-to yazık, srednetürkskiy. Ne vıdumannıy, potomu çto vıdumannıy esperanto, eto mörtvıy yazık. A eto yestestvennıy yazık, no printsip tam interesnıy, printsip. Nasıl printsip? Gasprinskiy o printsipni qullanıp, olân Tercimannı bütün dünya oquttı ya, 15 biñ tiraj, 1915 senesi, Türkiye de ala, Orta Asiya da ala, Kavkaz da ala, Qazan da ala, Sinzan-Uygurskiy rayon olân Kitay, olar da ala. Oquylar. Kimse problema duymay. Orta türk tili böyledir. Diqqatnen diñleñiz, orta türk tili neden ibaret? Gasprinskiy yaza, Çipçe, cümlede çipçe, virgül qoya, aynı çipçeni çibis dep yaza, problemanı bitire. Yani sinonim yapa, sinonim. O sinonimlernen beraber er vaqıt fikrini añlata. Sinonimlernen. Başta bir özüniñ tilini bayıta, ekinci taraftan daa ziyade halq añlay. Daa ziyade halq, yalıñız özüñki degil. Şimdi bu printsipni biz coydıq. Ne vaqıt coydıq bilesizmi? 1905 senesi. Neden coydıq? Nikolay bir manifest basa, tsar Nikolay. Svoboda slova, sobraniya i peçati. I vse ne respublika, a vse natsii, narodı načinayut svoyu peçat. Nu, odno iz etih tezisov. Peçat. I každıy načinayet peçat isklüçitno na svoyem dialekte, yazıke. I, konse kontsov, mı prihodim k tomu, bugün de sen özbekçe oqup olamaysıñ, azerbaycanca oqup olamaysıñ, añlamaysıñ, tatarca da olam, biz de, bizimki de kimse bir şey añlamay. Şimdi baqıñız, neday problema çıqtı. Olân, Türkiyede bar o problema. Türkiyede bugün, meselâ, siz keçecek olsañız kibernetika, tek inglizce, türkçe kibernetika yoq. Til yetişmey. Meselâ, Adronnıy Kollayder, onıñ neleri, anav çastitsalar neler yazmaq içün til yetişmey, olar mecbur çoq neler almaq, alınma sözler. Olarnı da bıraqıp, soñ inglizce bereler, inglizce. Onnen qutulalar. Biz ne yapamız? Bugün de, Kemal, bugün de mektepte isteymiz bermek himiya. Nasıl? Bizim himiyadan kitaplar, dünya kitabı bar, cenkten evel çıqqan. Çoq kitaplar bar. Geometriya, planimetriya, himiya, fizika, er şey bar. Algebra, mına böyle kitaplar bar, 28 senesi arap grafikasında çıqqan. Şimdi biz olarnı nasıl kötereyik? Aldıq, taradıq. Ebet, bayağı kelişken şeyler de bar, olarnı aldıq. Amma yetişmegen şeyler de çoq. Olarnı biz endi başlaymız icat etme. Sozdayom iskusstvenno, i načinayutsa sporı, beskoneçnıy sporı, kak vırazit etot termin. Bizim problema 50 yıllıq sürgünlük. U nas prervana sistema obrazovaniya na rodnom yazıke na 50 let. Это трагедия, которой очень трудно сейчас разобраться и восстановить эти корни, соединить, чтобы мы этими корнями питались и дальше, чтобы это развивалось на, на, на родном языке. На 70. На сколько? На 70 лет. 70 лет. Ne dedi? А, 70 лет. Bugün de mektep yoq degin. E, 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 70 lет, da, güle, maşallah sen. No, men deyim, endi o qadar şartlı olaraq. Eger de grafik sistemasını yapıp olsaq, umum, umumtürk grafik sisteması, bir zamanlar kelir, belki politikler Ya çekilir. 93'te yapıldı, ne içün devam etmedi? Ha, Rıza, men, men o konferentsiyanıñ içinde degil, başında turğan adamlardan, Bahtiyor Karimovnen ekimiz yaptıq bu işni, yani bütün kâğıtlarnı toplap, adamlarnı çağırıp. Bir ilim adamı qalmadı razı olmağan. Akademik, Türkiyeden keldi 77 türlü adamlar, bütün Özbekistandan keldi adamlar. Bir adam yoq edi bunnen razı olmasın. Filologlar episi razı. Çünki o, bizni qutara, çoq şeyden qutara. Qayttılar evge. Siyasetçiler qarıştı. E, başladılar teklif etme partiyalarğa, nelerge. Что вы? Это наша тысячелетняя история, мы не можем отказаться. Я имею в виду, э, как к застывшему э, элементу смотрят, на график и так. Onıñ içün nemseler ne içün reforma yapamay? Nemseler eñ ileri ketken Avropa halqı yapamay. İngiltereliler yapamay, fransızlar yapamay, Amerika kimse yapamay. Mına olar böyle, bizde böyle dey, oturalar. Politikler çetke çevir, çetke çıqsa, mütehassıslar qalsa, o vaqıtte mümkün bu şeyni yapmaq. Yani añlam olsa, añlam. Bir kün, eki kün evel Ayder Emir pek güzel bir söz ayttı. Biz şimdiki alnı laf etemiz. Olân bu cinabet böyle yaptı, o cinabet böyle yaptı, halqım böyle etti. Naz olacaq, naz olacaq. Ayder dey, men çetten baqam sizge, dey, bir ne aqılıma kele. Mına, dey, eki dane grossmeyster otura, Karpov ve Kasparov. Sizler çetten kelip olarğa aytasız, böyle yür, böyle yür. Kaspov, Karpov ve Kasparov oturğan vaqıt, sen anda ne, ne aytacaq? Politikler çekilmek kerek çetke. Karpov, Kasparovlar oturmaq kerek şahmat başında, o vaqıtte tüzelir. Tek şahmat oynağanda o keçe. Lekin Buyur. til degende halqnıñ o, o til halq yaratqan onı. E? Halqtan soramaq kerek. Maşa, şay aytırım, Kemal, şay aytırım. Böyle bir sualim bar, mına baqıñız, er kes orta elifbeni qullansa, demek, tilge bir de bir nemesi, areketleri olur, deñişmeleri olması bile ve tilniñ bazı özellikleri ve şive sözleri ğayıp ola bile. Buna til zenginligine nasıl bir havflılıq bar? Añladım. Pek sen güzel sual qoyasıñ, pek yengil cevabı bar. Pek yengil cevabı bar, e, pek yengil, o problema degil. Şimdi köz ögüne ketiriñiz. Edebiy til. Yazmay, Tair ocam. Nasıl? Ve, e, ve şiveler. Edebiy til. Er kes belli, edebiy til bu öyle bir şey ki, o yerde tura, şive o öyle bir şey ki, o yerde tura. Şay etip yañılalar. Olar beraberlikte bir yerde suv kibi aqqanlarını bilmeyler. Bir misal ketirem. Şamil .. Toqtarğazı vaqtında, Şamil Toqtarğazını o öldürdiler 1913 senesi. Şamil Toqtarğazı yaza, Ağaçlar, a, lâtif yollarda ağaçlar şuvuldar. Ya? Ağaçlar şuvuldar. Ağaç. Şamil Toqtarğazınıñ tilinde derevo. Derevo. Osman Aqçoqraqlınıñ Direkler üstüne mindim dep bir şey, bir şey. Osman Aqçoqraqlıda direk, derevo. Bular şiveler. Ve Aqmescitte terek, derevo. Şimdi bunı unutamız, kelemiz bugün de edebiy tilge. Direk stolp. Terek derevo, ağaç drava, i vsö. Nas söz. Tilniñ baylığı. A, nasıl? Tilniñ baylığı. Tilniñ, tilniñ baylığı. Şimdi daa bir, daa bir misal, canım, rica etem. Nasıl dülber bir misal ketirem men bazıda özüm de suqlanam valla, bazıda nefesim tutula. Şimdi meselâ biz er vaqıt aytamız ba. Bar. Barmaq, bermek, vermek degil, bermek şive. Amma bu sözni nasıl deñiştireceñiz? Alış-veriş. Deñiştirip olamaysız. Soñra, rusça spodruçno, qırımtatarca? Qolay. Elverişli. Elverişli. Men misal içün aytam. Elverişli. Qolay başqa. Elverişli. Elverişli. Şimdi köz ögüne ketiriñiz. Bu edi meselâ şive, edebiy tilde, cüre, kimse onı yoq demey, elverişli sözüni sen nasıl yapacañ başqa, elverişli dep olamaysıñ, alış-verişni, vergini, varlıqnı ve böyle sözler. Ve ilâhre, mına meselâ, aksini alayıq, bu taraftaki sözlerni alayıq. Meselâ, car. Cardan yıqıldı adam. Sen onı, nu, yar da demek mümkün, amma çoqusı şimdi car deyler. Yani, şive problema degil. Sözler şu cümlede, aksine, eger de siz tapsañız, meselâ, böyle bir söz. Biz şimdi aytamız, letüçaya mış, uçan sıçan. Soñra da yar qanat, daa bir şey, daa bir şey. Velâsıl. Baqıñız, Riza, bir qızçıq ketire özüniñ köyünden letüçaya mışnı, özüniñ babasından soray, Karavina. Şimdi biz alsaq karavinanı, unutsaq, ne berecek o bizge? A, kerek sen toplaysıñ karavinalarnı, sağa sağ ol. Aytacam, bu şive sözleri, bu bizim zenginligimiz, baylığımız. Kimse, o da letüçaya mış. Men ondan başladım, uçan sıçan, yatqana, karavina. Köz ögüne ketiriñiz, o bizim zenginligimiz ve kimse aqlına ketirmey bundan vazgeçmek. İç olmaz öyle şey. Amma bu ne olsa, grafik sisteması ve bu orta orta til dep az buçuq daa can berseler, laqırdı etmek içün degil, oqumaq içün, kitap yazmaq içün, fizika, himiyalarnı çıqarmaq içün, Riza ağa, bizge kerek bu köterilme, umumtürk. Yarın biz büs-bütün problemamız çıqacaq. Eger de bizim tilimiz terminologiya tutmasa, terminologiyasız til, o folklor. O bir kün biz endi qaytıp olamamız artına ve oquv sistemamıznı, tilimizni daa beter coyacaqmız. Onıñ bir nesi bar, kritiçeskoye çislo, ondan keçmemek kerek. Bugün daa da şansımız bar, iç olmağanda, çünki bizim basılğan çoq kitaplarımız bar, ondan biz ğıdalanamız ve netemiz. Eger de bu neden kele, bu fikirler? Olân, Riza ağa, sizge yalan, mağa, mağa kerçek. 40 yıl, olân, men bularnen oğraşa ekenim. 40 yıl. Az buçuq olsa da, tecribe bardır, Kemal, onıñ içün deyim. Biz künde ders beremiz, talebelerge añlatamız, tilimizni daa güzel canlandırmaq, tekstler ve ilâhre. Amma az adamlar, az oca, az halq bu şeynen oğraşa. Şimdi, şükür Allağa, mına on beş-yigirmi adam keldi. Bular çetten kelgen adamlar. Universitette beşer yıl diñleyler lektsiya, amma olar zenaat saipleri, mütehassıslar. Yani olar az. Bir cüz deyler, bir parçaçıq. Az. Halq bilmek kerek. Halq bilmese, til yaşap olamaz. Halq bilmek içün epimizniñ. Siñdirmek kerek miylerimizge. Özü tilin bilmegen adam, özü tarihını, medeniyeti bilmegen adam medeniyetsiz adam sayıla bütün dünyada. Nekulturnıy çelovek. Nekulturnıy, потому что on ne vladeyet rodnoy yazıkom. On nekulturnıy. Ça, neden Darvinden soraylar, mına siz öyle küçlü, demek, ilim adamı ve ilâhre. Başta bir dey men İngiltereli, soñ men ilim adamı. Eñ başta özüñ İngiltereli olğanıñ ayta. Çünki bu tsivilizatsiya biñyıllarnen, o demek bir künde yaratılmay, o bütün topraqnıñ, bütün yer kürresiniñ işlegen bir çiçegidir. Biñyıllarnen işlegen. Köz ögüne ketiriñiz, bir til qalacaq. Köz ögüne ketiriñiz olân, ne mavı bar, ne qırmızı bar, ne çöp. Bir dane bar, meselâ, bir tüs bar. O bağçağa kirgende, çeşit güller olmasa, onıñ ne, ne manası qala? Onıñ ne tüsü qala? Onıñ ne duyğusı qala? Onıñ içün biz, şimdi onı añlağanlar Polşada bar, Koşubskiy yazık, Koşubskiy yazık, oni vozrodili, kakim obrazom? Malo ih tam koşubov, no uje učatsa na svoyem rodnom yazıke. Kto prepodayot koşubskiy, poluçayet na deset-pyatnadtsat protsentov bolşe zarplatı, çem kto prepodayot polskiy. Polâki stali prepodavati koşubskiy. Vsё. Oçün bıstro, oçün skoro vosstanovili koşubskiy yazık. Taşkentte olğanda fars tilini bergen adamlar on, on protsent çoq ala ediler, farsice ders bergen. Rus tilini Ayder Memetov bergen. E, e, olar 10% ziyade, 10% ziyade ala ediler, maşallah, 10% ziyade, siz onı zengin dep beleysiz. Sual. Da, buyurıñ. Orta til dedi da. E. Gasprinskiy maqsadı umumiy edebiy, türkiy edebiy til meydanğa ketirmek, bütün onıñ içün de gazetası añlaşılay. Onıñ tezi. Ne içün yaşamadı? Tezisi aqlıñızda mı? Ne içün soñuna çıqmadı? Aytayım. Tezisi aqlıñdamı? Tezis, nasıl tezis qoyğan edi? Birinci basamaq mektep, birinci basamaq, üç sınıf, dört sınıf, tek özüniñ tiliñde. Birinci basamaq. Birinci, ekinci, üçünci sınıf, dörtünci sınıf. Na rodnom yazıke. Nikakih drugih variantov net. Ekinci basamaq, isteseñ Frantsiyağa ket. Öyle sindire edi. Neçün bozuldı, Riza ağa? Çünki bugünki aqıldaneler o vaqıtte de bar ediler. O vaqıtte de bar ediler. Aqılları yetmedi. Olân, sen azerbaycansıñ, pek güzel, kimse saña bir şey aytmay. Baq, mına Terciman da çıqa, saña kerek, oqu. Sen de, sen de qoşul bu şeyge. Yahut sen qazan tatarısıñ. Olân, canım, canım qurban, baq mında nasıl. Özbekistan. Gasprinskiy ğayeleri. Sebebi? Sebebi, er kes başladı çıqmağa böyle bir ğayenen, Men, bu menim, başqası maña bir şey degil. Yarın ölsem de öleyim, amma meni deñiştirmeñiz. Siz köz ögüne ketiriñiz, ne zarar edimi yoqsa Gasprinskiyniñ Terciman gazetası zarar ketire edimi? Çibinnen çibisini yazğanda, sinonimler yazğanda, tilni daa bayıtqanda. Çoq añlattı. Amma añlamağan adamlar daa çoq oldı. Şay etip, 905 seneden başlap, onı qaç kere yaza Tercimanda, Millet, dey, men bugün içün aytmayım, dey, men yarın içün aytam, dey. O zamanda adam duydu, kitecek, kitecek ortalıqtan er şey, türkiy halqlar bozulacaq. Men o kün aytqan edim Çelebi Cihannı. Çelebi Cihan nede, Ufada, Galiya medresesinde müftiler toplaşuvında otura. O müftiler toplaşuvında ayta, Cemaat, universitet yaratayıq. Azerbaycan qoşulsın, Qırım qoşulsın, Qazan qoşulsın, Taşkent qoşulsın, dep ayta. Eger biz qoşulmasaq, yaratamamız, dey. Bilesiñ neçün, dey? Çünki, meselâ, yüksek savatlı, yüksek bilgili ocalar er bir halqın içinde bir qaç tane. Universitet talap ete çoqça. Onıñ içün o dey, yaratsaq universitet, qoşulıp yaratayıq da, öz tilinde ders berecekler. Çobanzadeler Özbekistanda nasıl ders berdiler? Bu qazantatar artistleri kelip bu yerde oynağan vaqıtte nasıl tilde laf ettiler? Kimse olarnı külmedi. O tilde. Amma ayttı Çelebi Cihan, er kes razı oldı. Müftiler dağılğan soñ, er kes dağıldı, ketti, aqıllarına ketirmediler. Çelebi Cihan özüniñ sözüne sadıq, sadıq qaldı. Keldi Qırımğa, on yedinci senesi, Zıncırlı medreseni institut yapayıq, dedi. Qoşuldılar, Lemanov, Aqçoqraqlı, Yaqub Kemal, başqaları. Meñli Girey adına institut yarattılar. Meñli Girey adına institut. Eki fakultet, Diyanet fakulteti ve Dünyaviy fenler fakulteti, eki fakultet. Bugün de Gasprinskiy kütüphanesine barsañız, o institutnı bitirgen adamlarnıñ diplomlarınıñ kopiyaları bar. Diplom kopiyaları. Okonçil Meñli Gireyskiy institut. Ne içün Meñli Girey? Çünki Meñli Girey qurdı. Meñli Gireyniñ sözlerini aytayım sizge. Aqçoqraqlı bu evde yoq. 1500 senesi, on beşinci avgustta, 1500 senesi, on beşinci avgustta Meñli Girey aça universitetni, medreseni ve söz ayta. O sözni Osman Aqçoqraqlı Türkiye arhivlerinden tapıp, özüniñ çalışmalarında ketire ve men onıñ kitabını ketirgende o sözlerni berem. Meñli Girey ne dey? Bu medreseni yaratqanda milletni qutarmaq içün em uhreviy, em diniy, em dünyaviy fenlerni oquttıracam bu yerde, dey. Meñli Girey deli edimi yoqsa? Ştobı spasti natsiyu i ştobı ona protsvetala na veka, ya doljen sdelat tak, ştob zdes prepodavalis vse nauki. И религиозный, и светский. И таким образом мы спасем свое государство. Так и вышло. 350 лет это государство существовало. А если бы они не изучали светские науки, точные науки и так далее, что бы тогда было? Медицину возьмите, ветеринарные науки возьмите. Самые развитые науки в Крыму, ветеринарная наука. Ha, sen Ну как? Soñuna çıqmadın. Sen menim maqalemi oqumağansıñ. Oqudım bunı da. Oquğan bolsañ aytar ediñ. Qara baqayım. Sebeplerinden biri, ebet, günahsız adam olmay, yañılmağanda da ola bilir. Da. Eñ büyük, büyük adamlarda da böyle bir yañlışlar ola bile. Gasprinskiy, Allah. Gasprinskiy umumiy til degende Tercimanda da qullandı. Bizde türkiy halqlarda yalıñız türkler, azerbaycanlar, gagauzlar, türkmenler, oğuz Qağnay, qalğan bütün türkiy halqlar Asiyada episi qıpçaq şivesi. Gasprinskiy umumiy til degende bu, bu eki lehceni birleştirmek meseleni üstüne qoymadı. Bir taraf oldı i türkçeleştirip, nu yazdılar onı İstanbul lehcesine esaslanıp, umumiy til. Onıñ içün de mına bütün Rossiyada türkiy devletlerde qazanlardan sıbına qarşı çıqtılar o vaqıtta da, i onıñ içün de yaşama. Esas sebeplerinden biri bu. Ebet, siz aytqanday aqıl daneler de olğandır. Amma Men sizge böyle bir cevap Umumiy til olacaq bolsa, a, sen ayttıñ ana nemede orta til degen. Mende bir şey orta til degende aytqan ediler, что esas olaraq qırımtatar tilin alacaqlar. Çünki Qırımda mına bu eki lehce birleştirilip, bizim edebiy tilimiz eki lehce, qıpçaq, Region, tarafı birleştirildi. Bizde o böyle oldı, tabiiy şekilde şekillendi mına umumiy til. Bunı yapacaq bolsalar, aytsın, qırımtatar tilini alsınlar esas etip. Men bir sağ ol. Bizde qol deymiz, el de deymiz, yüz deymiz, bet deymiz. Sağ ol. Yaqında bir Riza aytqan Olsun. Daa bir nesi bar. Daa suallerimiz bar. Mına bu tillerniñ tamırı bir olğanında, lâkin er halq türlü-türlü Ayta. dünyanıñ ülkesinde yaşaylar. Soñ til deñişken. Mına olar o biz Qırımda olğanımız, kazanlar kazan tatarı olğanlar. Mına inanasıñ, bu şimal tarafta, bu qar çoq olğan yerde 100ge yaqın qarnıñ tüsü ifadelegen sözler bar eken. Añlaysıñmı? Bizge qar cavdı, cavmadı, doğrumı? A olar anda qar, qarlı yerde yaşağan 100ge yaqın.